Ахада иԥылараҿы иҟан ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи рассоциациеи рнапхгаҩцәа, алитературатә журналқәа рредакторцәа, апоетцәа. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит ас еиԥш аиԥыларақәа рымҩаԥгара ҳаԥхьаҟагьы ишрыцҵахо. Избанзар, амилаҭ рыԥсҭазаареи рҭоурыхи рҟны аинтеллигенциа ражәа акраҵанакуан еснагь. Ҳаҟны мацара аҳәынҭқарраҟны ицәгьаны иҟазҭгьы, ухы иқәукрын. Аха ҳакәша-мыкәшагьы аҭагылазаашьа мариаӡам, изыдҳәалоу аекономикатә, афинанстә зҵаарақәа, аха иара ҳа ҳазлацәажәаша ҳаҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа. Хәыҷык ҳаицәыхарахеит зегьы. Издыруеит, ибзиаӡаны, аӡәы анахь ҳахәоит, аӡәы арахь ҳахәоит, аполитикатә зҵаарақәа ҟалеит. Абра шәҳацхраа, абри ҳацҟашәҵа ҳәа ззырҳәоз аусқәа рҿы мап аӡәгьы ицәыҳамкӡац. Ианакәызаалакгьы ашәҟәыҩҩцәа, аинтеллигенциа, иарбанзаалакгьы ус аан аԥхьагылаҩцәа ҳәа иԥхьаӡан. Шәа шәакәын ҳара ҳхақәиҭратә мҩа ақәԥараҿы иԥхьагылаҩцәаз. Шәааи, еиҭах хәыҷӡак ҳнагәылаԥшып ҳҭоурых, ҳахәаԥшып иахьатәи ҳамш, уаҵәтәи ҳазхәыцып. Рауль Ҳаџьымба убасгьы иҳәеит, Ҭырқәтәылантәи ихынҳәыз ҳџьынџьуаа рыдәқьан иақәлаз шахьыхәхо азакәан инақәыршәаны. Иазгәеиҭеит, егьырҭ атәылақәа рҿы инхо аԥсуаа Аԥсны шрыԥсадгьылу ҳара ҳаиԥш, арахь иаауа ҳаҭырла ишрызныҟәатәу, ирхыргахьоу ауадаҩрақәа рҭоурых иазхәыцны. Аинтеллигенциа ахаҭарнакцәа ражәа рҳәозароуп ахҭысқәа зегь рзы ҳәа азгәеиҭеит ахада. Аиԥылара иалахәыз ирҳәеит ас еиԥш аиԥыларақәа лассы-лассы ишымҩаԥгалатәу. Иҭабуп абас жәларык ашәҟәыҩҩцәа ҳаизганы, гәаартыла иҟоу-иану, иаҳзымдыруа информациақәагьы ыҟоуп, статистикак ыҟоуп, ҽак ыҟоуп, урзааҭгылеит. Ҳәарада, ара шәызлацәажәоз азҵаарақәа зегьы, ара иахьа имҩахыҵызгьы, ара иҟамгьы, изымааизгьы, аиҳабацәа аӡәык-ҩыџьак иааирц зҭахыз ыҟан, арҿиаҩ иаҟара згәы иҵхода Аԥсны аԥеиԥш. Ашәҟәыҩҩы абри аводоворот шырҳәо еиԥш, аԥсуаа рпульс есқьынагьы инапы ақәкны икын, ԥыхьагь уажәыгьы аинтеллигенциа раԥхьа игыланы анышәҳәо, урҭ, аинтеллигенциа зегьы абас иааивагыланы еиццаны рус рзыҟамҵозаргьы, урҭ уа рҿахәы зҳәоз ауаа рыман, раԥхьа игылоз ауаа ыҟан, ирҳәозгьы алнадон. Ус анакәха, иахьа ҳара ҳазҵаарақәа, абарҭ иаҳҳәоз зегьы, акакала урҭ зегьы, абри ҳара ҳазҵаара ду шәара ицәырыжәгаз аҿы, арҭ зынӡа ихәыҷқәоу зҵаароуп ҳәа срыхәаԥшуеит сара, иаҳҳәап, ани ҳагуп, ауалафахәы ҳамам, агьим, ауалафахәы нас иахьа иҳамоу еилыкаау усуп, аибашьра ашьҭахь 25 шықәса аибашьра ашьҭахьтәи аҭоурых азы оумак ыҟаӡам, иахьа нас уи иҳамоу азыҳәан ҳаԥсыртәгьы ҳаҟам. Иҭабуп идуӡӡан иахьа аамҭа ахьышәыԥшааз ҳацәажәаразы. Агәахәа дуӡӡа хаҭала исоуит. Амала абри зеиԥылара жәаԥхьа иҟалазҭгьы ирацәазар ҟаларын, еибаҳҳәарц иаҳҭахыз, иҟаҳҵарц иҟазгьы еиҳазар ҟалап. Рауль Ҳаџьымба аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа даҽазныкгьы иргәалаиршәеит ихадоу азҵаарақәа рыҟны аидгылара шаҭаху. Ихадоу ҭыԥк ҳахьазнеиша ҳәа анҳамҳәо, аха дасу иара амҩақәа имоуп. Аха ҳамҩақәа абас ишиашоу аҿынанахар, дунеихаан уи аҭыԥ ахь ҳазнеиӡом. Ҳҽааигәатәны, хәыҷы-хәыҷла ҳазааигәахо ҳҿынаҳхар, убри аҭыԥ аҟны ҳаицнеиуеит. Иҟоуп азҵаарақәа зегьы ҳзыҳәан ихадароу, зегьы ҳзыҳәан иаҳзеиԥшу, ҳабжьы еицҳаргаларыми? Уа утәы сыстәы мҳәакәан, зегь ҳааидгылан иаҳҳәартә еиԥш, аҳәынҭқарра аиҳабыра аҟны дыҟоума, даҽаџьара уск даҿума, рызегь абри ҳгәы зыбылуа ҳаналага, ианиҵаҟаҳҵа, агәра шәсыргоит алҵшәақәа шыҟало. Ԥсыхәа ҳамаӡам, уаҳа даҽа знеишьак ыҟаӡам. Атәыла ахадеи аинтеллигенциеи реиԥылараҿы ирылацәажәеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.